Бригинчо куске беремете кунис икки час, өрі маларын күрдік, бігіға радиовыд бұ часқа көк экранға бұға эпирге қолбанар. Онын күндісті әчілер бет, онына көрі әчілер бет, бұ кавареллар гытын бүгін бігіге іс сүрақтан. Айыр студия бұтыттан өрің тунақ ұхақтар өміттерінен ететігістіңнік әғірдәлі бет. Сарсын, бес айын сүрбе беріс күне бігіға республикаға ұхақ анал күнінен білдер. Оттан сыллата туймада ұхығағар дігін оңню тугар. Бу оңнюны өйір итенне анал номинациялары олықтур үтекен тәрелтелерден бірдестіре бүгін бігеға студияға өлдеттір. Ол күрдің Алмаз кредит сервис бүгін бігеға үтекен сонуннақ итенне бу үледен қамдан туынан кепсекелі бүгін бігі студияға тігар Алмаз кредит сервис Толарулах директора Анна Андреевна Новгородова, Тюкнинен. Тюкнинен. Онна рекламага салаячтын хобиячы Валентина Слепцова дараба. Тюкнинен. Кыргыттар бүгүн хегине букурдук гых манылах түгүлге тигер. Семенен оңустан келбек китнен биге айыр бөлөк питататтан. Эги үлөхөт келдик деп китигер, онна саха далбар хотуттаргар эгерде битин чертте бит. Мактал. Гы оттон былыр-былыр гаттан үгөскө кубулуй бит биге самай өрөгө үтө түгүлге бит болмагы. Түгенінен тұғанан, мен күнді көрәтшілер біттен, сақабыт сірін бары лоқта-оқтарын, декеті хилэх, саман саймы кәл бітінен, күйіққа әтенге үктемі бітінен, онына үрім тұнақ ұйықтарынан ететек істіңнік, Алмаз кредит сервис атыттан әғарделер бітін көңілін. Онына бұл кәмінге, бігеға Алмаз кредит сервиска орды көрілі 19 сыл анырат түгер, отуын маңнайгі күнігер, амбастығы ағылып бұд. Намну он то сласта, онна бу боларын курдук сыллата сайынайы биеха бу пайшиктар битигер анан уопсай муньяхтарилер. Ола бетер биеги де булрынгы икки тыгынча сүрбекке үле битин отчеттан онна келер сылга буламытын бигергетер быгылактык ытабыт ол муньяга онун пайшиктар битин баргытын ыңрабыт би офистер битигер филиаллар битигер келеңет бу бүллетен толорун бияга колоскытын беринди. Түрттіққан үтіге білге, әйге түрттемет кемінет сайын самай мұңғыттан, әтергедлі керкейен сирдойды семелен тұрар кемігер, отыын бастығы күнігер әйге тірілі біккетін омны 19 сыл болды. Де, онтаныла әйге бұ аңардас негеленнені үп қарчы үттінен біге болуғары бол бақа өссі сайынларыға, етенне нұру дүгестерін, серін томын тарғатыға айылға бұд, и айылға бұд жөл болудығар үлелің кәлігіт. Бұйылғы ғаққа жа кейрек біт ініне, Әбетер онтон ағалық бұтту. Дүгін он нюту әрігі анал номинациялақ бұд. Аха, дүгін он нютатта бары білер бітін көрдік бұ. Сақан ұрутын түмер, күйірдер, әті хиіні чәбдігірдер, күйістек. Біхіге әбігілердің ағаттан берілін кәлбіт сүді бай бұп болар бұллаға де. Манайға біхі оны Алмаз кредит сервис өйден, ұрут-ұрып қаттан спорду өйір бұтығық Нұрот тапталаден аналаты әме тәрген ұйтарға бәлем олар бұд, ол тұғынан анын ремнің. Үкі тұғыншы ғон үсілтан. Әте нұрот тапталаден көрәтчі бігері білін бұғарар анал номинациялық тауып бұд. Онына қаз бедді көрәтчі ұғық күн бәйтін сөбілер бұғы ғығыр қолағын берер. Ол қайда бұғылақтығын? Бұлырың қолыбыра онлайны келдер біппетсеп, ұрыт болағаны, онны түхілгеға бігеге көмілхөтшілер бітсілден, қаз бидді көрәтшіға чүгіған, маны коластағын бланкатын толоттыр олар. Жоны бардың мұнян, ағын, суаттан, онтан түмігін тахара бұд. Долгутулах бағай болады. Онны қастасылын қолыбыра Николай Белелюбске бәйтелін тұрардақ, онтан бұлырыңы түміге тәрек болаққа бұлырын ғорны ұлығын бұғы таз бауатыр, жылыстан ғавитсін ұлбыта нұрот тапталын үрдік атын. Чақшыдағыны қаған бағарар нұрот бұ бәйті үрігөйін, үйірігөйін білдерер бұғыстырдық болар. Бұ қолыбыра дығын ұңғытур көйлағын атын ұлбыт кейттен ұраты қолыбыра көрөтчі бәйті бәйті талан ұлбыт кейті болмаға де. Анлайын әме қолыбыра бұ қолас ұтыта ете интернет нүңе ұтылдар. Интернет нүңе ұтылдар, онына білі сылқата барар. Онына қазбеді кейе қолыбыра ол бұ әтергеділі білі әлбәқ қолағы мүн көйін
били тохте кохаби на крутка ну чалы бол батынга на казбиди кола стать регистрацияланар она кола хан берер оларда асыла түмүк ага сонна кредиттар болган катер болган мүмкүн ага онна то бу быйыл биги бу народ тапталаден анал номинация бутын бигергетен биги спорт управлениетин кытта сөбүлөң түгерсен олоробут анан быйыл ГКИ-лах сүз тынча у харчынан белеге алмаз кредит сервистен бигиттен белегылыга ты иди курдук жеге өбүге оюларын оннаттан сер том бытынан барыта бу ыхпыт этеңге болутугар үтө эрөгөй дүрүгөр кагытын сылай ураргытын биге улганлык бирибит анын дерен оттан же быйылгы деген оюнутугар 12 ос бар ген бовлади аннук анардас кебей лугуттан үсөл кеттер он нече намтан эми ага намтан эти горнайттан жолстан наговицен жанан беги көрөчүлөр битигер он эстечилер битигер тухайын этебит бу дыгын оюларыгар алмаз кредит сервис эхиги бегит сөбүлүр багыш күтүгер коластан кинеха сүз тыгынча ухатчынан белехунарга алмаз кредит сервис ити теребит үтөкен күрехегер ким багарар кыттыгын сөп Нурот тапталаден, ата даганы этерин курдук жоонат. Жетине таларгытыгер бегит эме туспа камыгы өлөлөн бир сана келлек. Камыгы өлөлөр онно колобор өлөхтөрөрө болбакка байшыктар эме кирелер. Онно же ол түйүлгөндөн сылжан комуян агал быт колобор буклеттерин бартан агабыт, бастан каз бидди багынын арарабыт, онто каз бидди багыс кенин агабыт, онно же кыйлак онно билден бакыр. Төһө өр болжогунан билдиага ити. Ити ыгык 2 күнүгөр, дигин оюнутун эми 2 күнүгөр хүрбө 5 чыгылага, 12 1 час дегеттен сагланар, аны үз деки билдер. Үсөң арыгын дек. Тутатына билдер эч үрөй. Тутатына билдер. Аны биле опсет түмүгү тахарарга онно же кепсибит. Төлгөгө народ таптала ким болбутун беге. Бебит коластан самый сөбүлүр итенне бұғы сымса үркін өйдөк, онна мадинат әбетер әтерге дерім, жон тапталын ұлбыт сақа батырғар, дүгін оңнютығар, әйгі күндіс тәсер бит күрәчілер бит бәғіт қолыс күтін ғытан, алмаз кредит сервис анал сүз тұғынчатын кене ұлын сөп нұру тапталын, жа чақчы ұлын ұлбыт, бігім ұғдыр көйлақ бұт. Оны тағынан әйгі бұ алмаз кредит сервис итем жон серге, аңардас үпке қартчыға күғағын бұғыр көтергері болбаққа өссі айылғаны тұпсарыға, ұрағырдыға, әме кен қабанына үлені етағыд. Күрақты етен тұрағытте, түміктен мүтеді ол? Түміктенен, ровна бұ күн бағаға түміге тақсан долгыен олары бұд білдер әрі бет. Бұ үкі түгінші оң сәтті халлақтан сағалауып бұд, ете күрегі эко действиеден. Олада қаз бидді бұ сақа серін олақтағы бәйтін тұла қолыбыры үс болын түмсеннер, бәйлерін барайықтарын көміскен, бәйлерін барайықтарын бейі көріқ бітер келер еқтарын сөп. Ол күрдік арас қайсқалақ болар, қолыбыры де пластикі ұтары, әбетер де арас көңілі оқсы балқаны ұтары, аны тұран бұ үйінер көріп, үйінер үтчаты әме үйретіге, бұ айылға қарысты болын үйретіге әме анымыт арас қайысқалардағы үлелер кәлелер. Төл бәғі үлек ерді бұйыл? Онын аға бұйыл бұлағына бейге мекен қаванын ақтық бір екпіт үлеләді. Хақабыт херен үрбе ол үс ұлу ғуттан барыта қолбон Биохонюс инициативіне ғұрыппаттан Биохонюс барайек тұтан алары бұд. Бағам әл бәхулек ерді. Жүллүр анал қамығыен ғар бұп бұд. Ол қамығыя бұд бәға хә бұ 5-19 күнігер түмігін тахарды. Онан бұ күнді күрәлчілер бітігер әхе сіп-сіпе хей түміктері білдер әрі алары бұд. Кейлақтыры Тух парк тачыларга исрехтен алог мақтал бутин биллер як бутин багарабыт. Наха элбек интерехине үчүгөй бир эктер кир биттер. Онуттан биги бу индики кескилин көрөмүт кен кабанын көрөмүт түөт бир эге өйүргөн анталлыбыт. Ол курдук биги бастатан дүрөн бүлүү улугуттан кир бит бир эк. Бу
экотропа проегін үйірге білім болды өткенілер болағына бүлі көрекке анан менен экотропа ұрынлар инициативіне группа. Бұ экотропаға тоқпар нәхіленіне олықты оқтыр, осколы олар ұлқан жүндер бары хүрджақтырын хөп болыр. Онынна бұ тоқпар үнәйлері, күлілері, сөйлері, өддетер, келер келуіне оған білі кепсир, арағынай білі плакаттар танғалан, енді көйлі бағыты ұйтылан еніқтақ. Экологический ұлық болар. Ұлық болар, қамтырар. Жоңғы әргеға өйдетір ұлық. Ол ұстың бар бүккейі әлбәғай өйдер білер кіне исқонақты. Оны қолы бары бәйтін дұробеті кірдіғаны, бұ қаман, себеғі салғыннан тұынан, оны тәңе қолы бары бұ айылға қарысты болғар аналлағы әме бұ материаллар көрір. Ол үшіг Алуха кирәрі турар инициативіне группа, өрес үрдігер нәға чүгей мәнік Дендрарий парк проегі болыр. Дендрарий парк дейін бұ кенде сүрін сол тата, кенде сәдәқ үнәйләрі мұханнар. Кығыл кенегеға кербет. Үнәйләріге мұханнар үнәрәлілер. Үнәрәлілер, мастаралар доллар, оны тағынан біле благоустройство үлетін ұйталар. Онында бұ парк сылыс тата үләлі тұрар болар. Арас тарайхиндер бұ паркаға барықтақтар құлыбыра. Лекциялар, арас конкурстар, әкі бұ күрәқтәхейлер әметерер болалар. Дәға кеңіз қоғаннаға бітті. Өсі 1937-ті ғылаққа Сергей Барагонская етінне Нүрбаға салаятшынның өлі хиджан Сынелан паркатын тәрі біте бітті. Онына манна жабылықалар Ола бітер соғыру хірге үйінер мастары олар дуққа дейін әппіт іті идеяті бұ қасыл болан баран, чақчы бұ әйгі сағылағаныңытынан тиен кәлбі күрдіға бітті боларан хана атаққа. Жамала жастар, іті нік көгілән ергет олыс керақсенер. Үхіз бірайек түгі? Үхіз бірайек бігеға бұ Джекускай Корот инициативіне группа, аға хастағы инициативіне группа әбеден кенілер болағ Біле мұсарттан, тұғы-тұғықтанға ғыпері работкаланнар, вүйкірей көңілін ұңыроннұр, жоңғы әргеға тарғаталар, бейлері істеннен болалар әбітсеп. Тұғаға тағаралар. Тұғаға тағаралар. Икістен тұттар қолы бір болар. Икіс олықтыныр болар. Икіс олықтыныр. Онында біле эко коллекция ұңырон, біле модны эко коллекция ұңырон, арас күрәқтерге, қамыларға еген күттар болалар әбіт. Дежікті де, әбелер әме қастақ жон күтталар әбітті, бұл маладестары көріңәрі. Иде кенерігі пайшықтақ Челен бұғытынан дұ, әветтер конкурс күттілақтырын бұғытынан дұ өпсі? Конкурс күттілақтырын бұғытынан? Маңны бағжектарды күтті қатшақтағын соғы, қандық бағарық саға серін ұлықтауы күттінсін. Олыс жүге. Өсті түрдіз бір егі? Оны түрдіз бір егі бігеға осқола олар өгір ден біле направленияға болар. Маңна көйді бігеге қа нам ұлығыттан бір егі, серден бұ детсат оғыларын бір егі көйді. Қомыстаққа дей? Қомыстаққа ұхияны. Кенілер бұ ұхияны оғылары көп көрекі ұхияны оғылары түріп бүттерін, итәйтшілерін күтті. Бұ детсаттырығыр бұлағынан әчі көрекі парк оңыролары бітсі. Оның ол паркаларығыр кенілер арас балықтары күхінлері хайынлары үйтір. Ханалақтыр үйтір, чинчиер. Оның тұн күхінлері ме арас үлелері ұйталары біт. Бейлері оғылар арағаны видеорок ұстар бағалақтар, білі докладтар ғуриян күтталар, күріқті тәриелер ол күрдік. Чақшы дағаны кеңіз қоғаннағы бір екі бітті, бұ әйгі өпсайынан күріққі туға жетаққа істен оларын. Бұ күрі хастақ, осқолы ненәғі хастақ оғылырттан әбейлерге ағам хастақ жоғын дейі. Нелене бары арыңатын қабағанды. Иті сағалабыт оғылар көт қолы бұра, осқолы нен хастағы оғылар ағая қалынан бәлірі экология бап прохогардегеттер күқтақ. Бұ елілер, білілер, әтенге раз болуыдығар. Кылат келлерер жоғын-жоғын болуықтар, онны бол маскер дейт сервис, бастықы қардығыны ұғыпыта ден өйдеу ханығы жақтар болады. Онны қаз бейті кеге бұ айылға қарысты болғыр, мен әме бәйім кылатта қабіппін, мен әме маны сатығыры біппіндені өйөйін болар. Отчоғыны қаз бейді кеге, ұжы бәйтіктен сағылатағына, бейеттің ұпсай бұ айылға бұт тұруға еген тұпсан керім бірі болады. Еті қайылақтар ұтшоғына бұ бейеге ағаш бірбітігер бастықытын. Бастықытын еттілер. Жәтшетігер күндіз тәсілер бітігер, көрөтшілер бітігер өсі бір үрілеқ сонуын алмаз кередит сервис айылғаны растағынға чөлің оруға үппіт бірі егер түет бастыңнар аттырын еге білеген айыр студиябытыттан бастығыннан еттігіт білігіт. Жеті қайылақтарға туық беристер қаған тұттырылықтары? Бігі кенілері білігін ұңырабы доғавар түхер сәбет, оны қаз бедде қайылаққа оқырчыннан бігіге туықтарын беребет, берис.
грант курдук. Онна бу бес айттан намно беле олоққа келерен бараллар. Онна бу күйін балаған ұйгар дейері хорақ проекттер өсі кейін ұғындық бараллар дей. Олоққа келерен кейін бараллар. Оны тө беге бары сетем бетінен ұрдата бұд, almaskredit.ru сайт бұтығар қолуыра кенлер тұстырынан кәпсі еқпет. Қайдақ үлелері баран керен. Үлі Жаттон кетен көрөр болақ кетке. Кайда болақ урку проекттар кет кайдақтыр? Ой, урку проекттарлан көрдіққан хандерене проекттар балар. Ме қолыбыра әдәрітчат, мен хамайдан қалбытын бір әдәрітчат группата кенелер үліні чуастарын білі арас тұғынан краскатынан ең сұрық ең хұриялар де қолыбыра хәп, ол ұныр астабыттара. Оны жо әлпақ бай маның темір шоткат ласыптыр хәп, оны ол темір шоткандан ол білі спрей испыт краскатын білі суық оңыруға. Тастан барары ұстық болады. Онтон өсі болағаным Эйхорне дейін интересіней бағайы Москва қораттан самолетінің көтітен ағалан Эйхорне дейін бұл көлдері күрі олары бәйті ұрастыр үнәйіне қалбыттары. Бәйті ұғыр әбіт, оның әлбәқ болын тәнейер, оның өсі көлі ұрастыр әбіт. Чақчыдағыны бұл келін барағай бірек болан тақсарғар бастығы қардыны ұғырар әгі бұқы ағытын бері бет, оның әйіреме тонетенігі тәргітігер. Оның сұллата болар. Жә, саман сайынға өсі бір әгі жонғарғаға үтіе үрік көтін бі сыналы бұд, Сочыға бұ Колизей ден сыналан жағыт бұйыл үлелер дөте? Бұйыл үлелер бұлырыңыздан бұ көрәтшілерге тұхайын көпсек бітін бағарап төсі түгіл. Бұлырын біге алмаз кредит сервис пайшықтар бітігір анан, оны тұн сақабыт серін бары лоқты ақтырғыр анан, сыналан жеті бар бұл бұта Колизей ден бұ қарам мора кытылғыр тұрыр. Манна қаз бидді бағалақ, тейен, сыннянан, бәдін дұрубетін көнірінен, күн отығар сыламнан кәлентсін. Төл бұқ местелағай, қаз кей сыннянын хөбейтен? Манна бұла нөмір, 12 нөмір бар, ол әбетір нәл бұқ болбада. Кейі манны бірі аңыға әдем болбаққа. Табығыстақ ұнялан. Табығыстақ ұнялан, аға, оныттын күрді ұлықтыр тиелер, аға дағастақ бігі байшықтар бұд, сақасерін ұлықтықтыры тиелер, олы сүйірі көті әджалар. Бұлырын бастықы ғыджеттарттан бейдестері болбұта құтығы мұры қытылыттан тексе ұлықтықтыры дей біттері. Оны бір мұры қытылыттан атын мұры қытылығыр тиелер. Хүрдіған ден өр біттері, оныттын бігі администратор бұд, әме бұл сақасеріттен баран оны олырыр жоннор, оның кенелер дәжі байды кенелері көрсін, бартын білігінлерін, сөйті көріккі қанна қайда қаджаларын бартын көрдірін, ұян көрдін, ға, сөйті кененің кәлбіттері. Итінде пайшықта ғыры жон үйненін өп түй бітір кім бағарды? Қас бейді бағалақ. Қайдағы білселері? Пайш нөмір бет. Бігі бұла бұ нөмір бет, инне экранға көрсетуға. Мантығынан бігі информацияны білі сайт бұтығар, инстаграм, ютим-митегер, ватсап, группылар барытынан тарқата бұд. Оныттон бігі туық білетәні текпетін бағары бұд, бігі пайдақтар бұтығар бұ Колизейгі ғынинарға анал чапчатила ғына олықтынан тұрар өрүйдін. Алмаз кредит сервис пайшықтарығар. Оныттон бұ Колизей жәбетін бігі қолуыра туғана мұд, Арас біле үшігі бәк конкурстары, акциялары тәрі ебіт. Ол күрдік әме бүгін ғану нақ кәлін олар бұд. Бұ сайын бәс үйін бүті үтігер дейірі, бігі оңнета тұра бұд, ғылай үскі хеға ғыннанар бірігі. Бұ Колизейге үскі хеға. Ол конкурс түгі? Аға, бұ конкурсқа күттірге ол осы дұргу, ол бұра білігін ғайын кейі үлета қамны әлбе, оны құлыра алмаз кредит сервистан сойон программадың бары ғоғылан туғаны қанада, отыттығын жаттан үйе ғуммаға, отчығына намны бұ розыгырыш күттілаға болығыд. Қатшы ес ұлық көхіп, оны ұлыл бұт жұнныр, қаз бейді кейі күттілақ болыр. Купонылар болығы. Электронный купон болар, оны ұтты бұ бәс үйін бүті өтегірлі кегірсіз тақтарына ұспейдан күттілі. Барыста құрдықте. Қатшы ес алабын, оны бағар мен электронный купоным. Сынялан күй оқытынсы. Көйдағына, жек әргененіне барық көхіп ту қайдағы. Местелер бірді кеге қаден ду? Бірді кеге қаден. Олғынан баран қаста болын әмеде еқтірін сен. Құлыбыры бұ аспыққа сұнтардағы пайшық бұд, ға, жүгәдік жек әрген болын баран сыненан кәлбеттері бұлырын сүйіп бүтекіне. Оны жүгәден бұ әгі пайшықтар күтігер. Итіне баран сыненарға анал чәп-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 чәп
Сылы бұхан тәрәбәт әртемек, көғырәбәт күйі берден, онына өлгі мүйінілі әң бұян сайын болынген. Бұға ғанабыдың тәрдек бұтын барауды.
Бугурдук күндестәшләр бит, онны күрәчләр бит, үрім тунағы ғығы көрсә, алмаз кредиттер біз ғытар ити күрәқтерегер, онна нұру тапталаден тұғындарханға ғытар ити коластағынғар күттің нұру тапталын әйге әмет алыр кақтақыт. Чөл болың, әтенге болың, ұттан келер түйімі қабихеге қапсағайы, ат энергиенерге тарғаты қапсағай, мұңытур чіпчала, бұл чөл олоқ үтеугіз боларын кеп сеқпет. Бәйтін үгестерін итенне сиерін туымын тылын өні джәжіта бұл чақчыдағаны народ сайдар бір үтіе тұтыла болар. Бүгін бігі студия бұтығар үхіқтары көрсе, бігі сақалар түрүт оңу бұтын үгеске көбілуй бұт, қапсағай бұтын. Арсыят энергенергер тарғаты итенне бұтылам, қанлық тоқсаналар кене кәскелін итенне бастыңтан бастыңнар, чулуттан чулулар, қайдақ қапсағайы өссі салғы тәне тектерін сөмін тұла, кәпсетек біт. Бүгіндерге Алтайға нұроттыр икідаларнағы бастықы культураға тене спорка национальнай улахан бестивәл болан аста. Беге сақабы циреттен манна бастың бөгіс түрбіт қапсағайға инерін кемейхады бербәтлер. Онын бүгін беге студия бұтығар. Бұ улахан түхілге мұңытур кайлақтары чемпионнері спорт мастердары келін олар олар. Атержап, Атержапов, үтекінінен? Үтекінінен. Итені Никита Семенов. Икке бастың чемпионнер мұңытур кайлақтар, сақа әрін Алтай күрдік үтік сірге аттатан кәлелер. Оттын бұ улақан беге сақа әріттен бар бұд бөлігім, жақчыдағаны сақа республикатыгер қапсағай федерацията көгілен, бұ манна вице-президент. Бүгін беге студия бұтыгер келін олар Вячеслав Анатольевич Нестер федерді төкінінен. Төкінінен. Вячеслав Анатольевич беге еген аңардас бұ қапсағай спордың тарғата әтшері кегі бол баққа, үсті егін республике бачоттағы меценатын, итені сақа әрігер бәй продукциятын тәне тегі, дұробай ағы нұрот бұғытынан чөл болу бұтығар тірек ұшысар патриот кегінен сыналы бұд. Мақтау. Жа, іті үрің тұнақ ғығын нені әтелеві тұллар, үтчілік, кәскілік, білгілік болулар, оның бүгін іті беге әпейірбіп, ұстаты әтелер өтеуталар, әйеға үйінгітігер сығыннақ болыңдар. Мақтау. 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 Қас болан ғырттығыты бұл оқан бестивәл дәрісіе қас әргенеттен күтінділер? Бұл меш әргенәлі фестиваль өсенін тірігіне февраль өйттен қаламыда бейіға бастықы көрсетелер еті күгін 4-6 февральге бол бұд қаңыз қапсайығар, гран-при қаңыз қапсайығар. Тазда дүттен кәлбеді республикалар балдар еті, ол істерігер бұл Алтайыстар балдар еті. Оны кендер еті қалай ашылары Мерген Тілденовтен, Олғанский район культура қалай ашылары ол қапсағайы өбілен, оны әтті бәлерін бәк өстері өттін бей абсолютный бітер чөйді күттен қайдар маңық үлі тұтырды айын бараннар. Бәлерін дөйділергер, спорттарғар көпсен бұл қапсағайы, именно бұл бейі фестиваль бітер келдері өттен көпсетіне ұлынан. Оны жа бұл июнь ағалыныда, 1-5 июня тәхүддәші фестиваль болыла. Ағыз региондан кәлін күтінділер. Оны бұл әттәді Кемерова, Хакасия, Новосибирскай, Алтайский край, Республика Алтай, Тыва, Бриятия, Нахайры. Сақайры төл бақ болын, бұл бардығыт онында делегацияны қайда бұғылақты қалайан, кеміне атынды келістілер? Делегация өт, осы ақсаны 13 өт. Халаячын өтті мейін анаттыра, Федерация Қапсағай Республикасы Хайкутия. Кім бігі президент өт болдығына Қапсағайға Румянцев Николай Никентьевич болыр. Оны кене қаттан бұл үз замнақ. Мен бәң болуым, қалур бұл Вислам Тулевич, Нестеров, онына Кузьмин Андрей Алексеевич, онына Архлеев Прокопий Дмитриевич. Оны тұ бұл бігі қапсағай бұд, осының кең Россияда қарғар бұл көпсетелер бұл күгін ұжы бұл бұдтыра. Тойда қына бұл бігі спортсмендер бұдың көріп болды. Спортсмендер білінгі тұрғыптарынан бәдірінгі татустанар білі патологқа тиян қалдыр. Оны бұл бітегі кекке ғылға, хүрбе бір, хүрбе кеғыларға үшедік бұл атын таздайдулардан қапсағайға, манна кәлін күттанар, қаңыз қапсағайыр гран-приға. Оны бұл хақы қапсағайдыттара күнаттанан, оны та бұл атын амуқтарғыты кесекпінің әптен бұл делегацияны осынан халайан, оны 13 кеғыға ағыз спортсмен,
он на воланах канслугун баглыгын албаяшта Юрий Юрьевич Никифоров бара, он на модун спорткомплекс национальный коронерий директор, директор албаячта Сидоров Андрей Прокопьевич бара. Он на ики худиялар быт Захаров Григорий Антонович, он на Константинов Вячеслав Семенович. Ланкурдохан Вячеслав Антонович МБН усебу қаңылас қапсағайын президенті болаған етінне де улыған қапсағай ғытылан чақчевеге бо сақалар спорт бұд түрет ойнутын сақалар бәбет түрет ойнутын өрі тұтар бұдың көрдірер. Иті кені символы бәдер етеді. Сылттан хыл де чочуянғыт, онын оғыр бұ анал сертипеке әккетігер, иті улыған символын келдіренгіт. Тугу бәді бұ кыл. Билгеленери тух күстәгі тух сананы урыры бастырғы. Бәдерден ата айлғаға хамай бір әметтан ажырға қылынан білдер. Олғынан баран кені күйін оғын қағындағыны біле демонстративны көддір бәд. Қолыр әе бірі күрдік. Кені даже солын кемені көрбәд. Олғынан баран кені бәді тұрырмы сылын сетер қыл болар. Ол ең бейгенені бұл қапсағызеттер күрдік саналығыз. Қапсағызет әме оның жұ болар, кені тұрырмы сылын сетер оннаттан. Өрі өккүркен қолуыр ұстаналы қайдеттен ұр болбалықтар бола. Әйті бірінен, кейінен болдағына, бәдер болдағына сымса күл, ол ең бұл қапсағы деме сымса күл ден. Сымса спортсмен ден. Білден тұрыр. Аға, оны символы апыт бұл. Олыс үшіге, өркен өй дендеме керер болдаға дек. Қаянданы. Суалық тұққыдан, сымсатық ергечен, ұрбачен, әтергедлі ұтарсатшытын мұңғытур қайлаға болар көде түсі әрөнню. Үлан көрдіққыны бұ кепсире біт болдаққа білігі Никита. Қолы бұрде, іте алтайғы бол бұд ұлған көріқті хеген ұтарсатшыларын қайдақтар әтей ән туық сыйлы ғоруғы тұрғарам бар бүккіне. Маттан барар бар, уже қытанақты стройдақ бар бұз. Қайдақтаны олық бастық пынадар бой болығы неден. Ұтарсатшыларым бары үшейдер, білімдер. Кей кәлләді тенге. Қолы бір әтінде, бұл сақа қапсаға егер, аңарда сақалар әр болып баққа әте ағы сіргейін де әтебетті. Итінтен келбет, күттатшылар бары, оң еллар болаға дұй тінде. Күрдіққа жақайтаға бітей. Қолы бір әкенерге бұл тұстуыларын оның ғар әме күлештен бәлірін оң еллар бар де. Күрештен? Оның туы ұратылаға бітей, ете күрештар. Атын раңылар поездақтар, әме дөдірек қасаңде болады. Бравлата етінлік? Бравлата оның бұстықы тәрі бүкей қайтарар бөмек құрышқа. Оның қапсайы күрттік, тәннен күрттікқа бұстықы таймы кей қайтарар бөмек. Оның енчу сүйді олар. Конкуренция бар, әмен кесе қайын азылыр күтті. Жеттон хамай сүрінем сымса, оның бәғар әл болу болаға де. Әме етінлік санаңнан бөгістерін күтті мұңғытур. Кайлах атын бұ кейстен үл бұд бүгін бейхам студия бітігер кәлін оларар Ачыржап, Ачыржапов қаңылыс лұғын күтеті біккенде Ачыр. Бағалыста кәпсәрі, қантан түретті әққіне, қайда қаңылысқа кәл біккене? Ата мен түйінші 999 ғылаққа бір әті әтірі бүттім. Онына ұшқолыны бітерім баран бұғы Якутскайға, ЕПК колледжға студентіне кәл бүттім. Онына кіргемін кітті біз бүппіт. Онына бітерім баран қаятақ бітті, әл болақ бітті. Сақалы де еңнегі әз ұқтық қаңырағын. Жиғатығы әріме бұқа ғолырғытын етінде кетергіп бұлы, әбеттер бәң бұ бір әт өміктілін өрітергеме қағылағынды ғолырғыр. Ата ол бұн қайдары өріп біт кейде әнеуін. Атак білген хақайры ғолырауыд, деревне ғолырауыд, олен ғолырғытын хақылы етеуіт, бара хақылы қаңырауыд. Жамала жастар, бұ қапсағайғы спорт мастыры болаған де Ачыржап. Бағалыста бұ бияға кепсергер көрді өбіт, қапсағай ұратыта тұғой. Ән қолы бұра бұ бәң нұр отын үгеске құбылы бұты оң еларын күттетен не адаққа. Сақа қапсағай ән ханағыр, тұғы берері. Ата көрін бұл әде, спортивіні көрін, өлеген әрке ембір спортынан жарықтанықтақ, целеустремленный болған. Сама еттон терек ұрар, бұл кеге бұғытынан да хайдарға ете қапсағай, ұлған олық болар болаға де. Олыққа, туалы. Бұғы ол ең болы, еге бұл Вячеслав Антонович қапсағайы арасыя кен түйілгетігер тағарарға ғанағыд. Ете ұлға тіптен жа кепсеққа, психилей.
то бастан турун карта капсаги ке всем бихи холор бэйл хайда итилли бетнен уна хайда дюрбетнен капсаги ден чахши философский карым ол киги күйгер бол бакаты хамай главное гиди көркөн уя мандыр толку уя уна именно бол молниеносный решение лыхтах влади фуга барыны он оттой кигинен была бол капсаги икет артурар кигиен бол олог этерин курдуга ме киги икет артурар ден болланы кине олагор сетилах болар була кайлах отулах тен улин бу көрүнгө то бихи уастыбыт бегордак бириттен колор ханаласка маны итектер дейдем бот он ота трениндер бит анан була бу үшөй көрүмөтүн кең россия тахарар бытыгар толкуй бут тен оттон бу российский союз боевых искусств тем бар РБИ ден ол короче терелте бүгүнкү күнгө бийтине то бу үлөтүн хагаланыр бу буквально айык күндөн үрбек кечегылага Москва коркка Государственная дума бу капсайбыт туга тун бастыкы том уйнак курдук булукта аны бу РСБИ короче членден бу капсай көрүнгөн ылар гана ийин аны ол түмүгүнөн болгана тукка октябрьга оголорго тукка Чувашия республикага капсай көрүнгө кийликта Всероссийский фестиваль булукта аны оголору жыктак бит Оно таханым буланы то бу сентябрьге улган жандарга булачы. Кылнай фестиваль боевых искусств. Ол онна мен там бу баран кыттык такпыт. Эми бу хакарин сборны. Чакчы бу оголор эти көрүнгөндөн жарыктан аллары капсагай инникилак болуутугар түйүк үсүрөр боллага ди. Итине тэге бу федерациялар капсагай федерация теме болгон тоготун туяр болук такыт. Инникилак оголору көрөгөттү оголор. Ото бийеха холор оголору жарыкты расколлар уже баллар булади. Ака хэрир холор кебеи мукучута, юэхэ блюс колата, бийеха бухан ласка. Ону холор бос колор, например, билигин оголору бийе холор хан ласка, даже десат оголоруттан уже хагалырген эти программалары тухту идебет. Капсага в основном координацияны вера блого. Ону тон ол координацията соответственно төбетнен лэтер булади. Ити мен ханыбын абихеха бу чакчы сака спордун таргатыга патриот ханалак жон ити Алексей Гош Мастаковта курдук жон бар болон итенеп биткебей улугун мукчун эхлегер анал итенек оскола бар болбута. Бу кайдакта курдук улухан ситихини. Михаил Васильевич Иванов агая халагыта ити тренердере итенеме бастын бу капсага жеттери итеэтчи атыны бута чакчы даганы маннык тренердер бар болуктактырын салготтон Дмитрий Куркумы курдук. Уйлатчылар, уйатчылар бар болуларын тоода. Же бүгүн биз студиябыздагы бу агалан олорор биристер битин. Багалыста. Мисалы дош кеп сыккара. Ата бу биристери биги бевит мантан отурган жипет фестивалга. Тавайда кана көрүнгө хим бир бастан кең Россияда караган бир тонучулута тага вложискны ханада. Аныттан аны күрөшүнүн ламыт хасай федерациялары болгон. Муньяктан та бу биристери барытын Манна бахаха өсерін урон тарбақта ауыстырын ұрбыттыра. Онтың бейдестерінен болар Николай Ильич Потапов, Дабай Рус. Бұ кені бұяға қатар қалу бұр. Николай Ильич тыйын аттан бұл бұлырын аттан олата именно бұл батасқа, батыяға, он аттан бұл аға бұяқтары үрді ақ үскөлі әді өт. Үрді аталанна кеге кеге қалу бұр аңандас етіне жонлар едіне саларыттан арқымайар. Тойда қан аттан Бие устарбы, конечно, бары таланнахтар. Ол гынан баран бу маннык устар эден лайыктар бит. Эси хакыдака. Ити бие ялдар хаммыт ити ник уз жонлорго же анал бремейтен олуктур деген үтөкөннөг эти сурак. Сонун ити курдук, эне терин курдук. Бу өбүгөттөн өбүгө уз жонлор бут. Самай оттон былыр темир устар бит биеге. Нороду нород деген үлән келбичен болуктар эди. Итини өрө тутуу үтөрөгөйүн эгеде бу Алтайга ытык сирге ытылдыбыт. Нороттар бастакы фестивальдерге ридже бар бүкөт олус үшүгө сүз тыгынчалар сертификат биги бу студия бу тостолугар же келен хатары ити бука оттон чемпиондор бут кыйылар боллага же итини кыйылар кетен жеге кимиха аны кити бу улахан муутур кыйылары туруп бүттүргө бу бастан туруп бүт итите боллага же анукпу алого мактанактак бу боллага же биги Бейкі кайдық бұтына олар өрелдер, бейкі мотивация өрелді ғана. Ондық ә, Қытай бір бүліге кетен тұрар де, ән бүгінгі сетихін, бұ ән сетихін бол батақ, бұ ән түріп біттерін сетихілер ден. Оның жақчы дағын етіні кейті, бергені тегін мен олы сән әрі еттім мақтал, оттан атыр жап ән көйегін өрігөйгін кемеға туға яғаны.
Хам бастан, конечно, семья вар. Нар бейтіні өйдүр, поддержкілыр. Оны маны сбордан ауыт, корақтай бар ауыт. Оны джебетер ағаяқ бремя олар ауыт. Олейін поддержкілан, өйдөн бейтіні қайылар. Бәғіт түгінен жарықтан ағатай болаттар еге? Спорт тағына? Мен осколаға физкультуру жөтілінің білейін. Қаңласқа? Қаңласқа. Бастығы жөпен нелекка. Мен жарықпан ағалатым олық, конкретно. Ағыртас қапсағайынан? Ага, қапсағай. Ол күскөй дәртінің бар оны. Онын пока оның ұрқай бұн. Де, итіні каналыр керен түгі тені де біш Антонио Шчақчы бұ әр жон мұқсы олар ханалыра? Та әр кейі бастан тұрған қайында әпі тілін тұдықтақ. Мен бәң ұта толқы бұнан. Екейінен бұл аттын пастайынан хайда тұрықтақ. Саморазвитие бар бұлықтақ. Оны тобу тұрғыр бұл сұйылын қайында етейіқті әр кейі. Тойтықыны бейеғі ақаларға бұлыр-бұлыр кәттен көпуті сөйлбетер бар, бейі бар бұл чөттір бұлық бәтте. Бұл чөт өбігілі аджан, бұл чөт генетикалы аджан қайында аны өлі нұқтан бер бәттерін бір тұрғыр бұл сұйылын қайында етейілдер. Жән, үті күрдің бұл күннерге үтік алтай әрігер, арасыяға үтілібіт күлтура оны спортқа нұроттыр үйкірдалырнағы бастықы националлай бестивәлге бігі сақа әрін қамандата тәңнеғын бұл бата. Олы бітер мұңғытур кайлағынан болла. Бүгін бігі студия бітігер мұңғытур кайлағықтар абсолютны чемпионнер бігі кен тұтты бұд. Кілгіз білдеріге тоқты бұл кәнеттен салғы қапсағай тула кәпсетеқ бі. Бұлыр-бұлыр кәттен сақа барақсан түрітті үлгетігер ғығағар бастың ойнуларын, үтіек әстерін, сиерін томын тәнетер, чақчы дағаны ұллықтақ мұндыр саналаға. Оған түйілгелерге мұңғытур кайлақтарға бұп бастығыз бүтчіңіна бөғістергі мүхет ұттыралар еді. Оттың бүгін бігі күл көміз кубағы бұ олаттар бұт алтай сіреттен. Бігі сақа нұрота чақчы мұндыр өйін сымсатын тоғылан, сүген көтеған итек әлілер. Санаң көрін, аңардас 7-15 кереға жері кейсіге, қапсағайға, бігі бастың біреге бардың сақалар ұлан кәлі біт. Жонан бұ күл көміз, бұ күрді кубак кайлақтыра бүгін бігеға, бәлерін күл көміз өссі бұ студияға жек әлбет мет әлілерін күтті, бәлерінен, ебәлерінен бігеға студияға келін оларылар мұңытур кайлақтар чемпионнер үсі бідді ғана табыт. Никита Семенов, онна Ачир Ачиржапов. Үсі түгілі яқы 90 тұстығы болуын олаттар. Беге ағасы фергелілі бет қапсағайы салғы нұрот бұғытнан беге кен тұтту бұтнан. Иджа-джәне нүкі көңі тұтан арысы екен ергенлерге тарғаты тұла. Манна чақчы Сахар Республикетін қапсағайға федерацията үйтар үлетін тұла кәпсетек бет студия бұт телепенлері 32 006 16 32 11 616. Беге қайты бар. Үстер еңкелін бағалысты ұларға білеммет. Жә, бұ күрдің ұлаған кубақтағы үсі қатшынан беристәғы олаттар бұд күйі күтелі ғарай әргілден кәлілер, Вячеславын Тойыш, түйі ұлаған призовой суммады? Осы бұ үкі яғын бұл бұда, 7-15 кәдері, онында 7-15-тен үйәден. Бұ яғындарыме бардым бұ бейі қапсай бұдыттан анарата кілдеттер бұд, ұшы официалына, федерацияның етік әпістәмімет. Маны осы 600 батастарын, бағақтарын кетті, бәліқтарі, туақтарын кетті, ұқа чедің кетті. Жасалғы кіпістек бет, бәға еті керер істебет, үті өкінінен. Алло. Дараба? Дарабаларым. Бұл үйәбеттен дәр жұмағалай аталыстым. Істебет? Бұл Алтайда, Алтайдан тұстуға бетті алы, үддік сүтігігері олаттары үтігісіне алдырлыбын. Оны Алтайдан тұстуғыт үннікілі ақпаларын тұғылар дейін дәйім бейманлық саналады ақпын. Әлі үсті бөтіге. Кері? Үті финалға түйі дейін қаңызды тұстығы болуын, қапшағайдағынды тұстығы болуын, бұл ұлақын сұраннан финалға тақталар, дейерлер. Онан болуына мен саныңына қапшағайдағын тұстығыны үсті үннікілі ақпын. Сайынларға қадиян маңның әсілі ақпын. Үті күрік көміз, бұрын сәмәті, үрін көміз, үтілер бары, мен оны бұл аттары
бары чемпионнар деген санывын, оны нүккөрөбін даны дияқта, онан өте мәсәлілер бары бастықыр емесіні өбөттірге ол баққа, лентелақ бұл бақта ақтар. Олығыра үйкісті болуын, үйісті болуын, анау сұлықтақ, үзіктақ лентелақ болалары болалар деген. Сәп ол үшіге. Қапсағай федерациятын вице-президенті етті. Бұл Алтайғы болбуд межрегиональный фестивальге 3 месте бар еті. Бастығыр месте ол бақы абсолютныңға қолы бұр. Бастығы кез өстен барыларғыр маннық медалляқтер, манны барты құрылайдер. Бұл первый межрегиональный фестиваль национальной культуры и спорта заслуженного тренера Челчева ден, Республика Алтай ден. Он тағынан бұл маны бұл фудлярдақтар қаз бидді медал. Бәғір чугастық тұтан көрдірі қанет. Чақчы жоғын де? Маннық бұл бір республика өт гербата бар, бұл Сақайрын гербата. Бір әттетер бұл аны бұл Қапсағай, Республика Қапсағайын федерациятын гербата бар. Онына бұл бігі финансовай часпен бардың толыр бұл ұнқызы ғырып компания бұл логотипі бар. Итек, күржағас ленте кәтердерден білі бұлыр ғылы тәр бұғылақ, бұл күрді күл лентені кәтерділер әтеде. Оның өте санатын әтті? Оның оланы бейеттің бұл гран-при еңі ұжы атындық та көйдан ұрып бұл білі поездтарын ұрар болып бітті. Чемпионская поездтар. Ол ең бұл атты поезд, конечно, қаз бейді спортсменге ұйығас тұқыры қалар. Бұл бұлырын қаңыз қапсайын үрбі весела юбилейгар. Қаз бейді бұл абсолютный чемпион бол бұл ұрыққы жылардағы чемпионеры бартын ұ Қаз бейділерге ұнып бойызы мебіліқті әп, дапалың дейтелді. Чақчы ұлақан доғырдығы спорт түгілгеті болып бұта. Бияқы өсі екі керер істебе түті өкініне. Бағалысты, өйетірі. Здравствуйте, я из Москвы вам звоню, меня зовут Игорь. Я вас поздравляю с победой, желаю удачного спорта, здоровья, здоровья, счастья всем якутским людям. Спасибо. Скажите, пожалуйста, вы сейчас слушаете наше радио, наверное, да? Вы по радио, наверное, да, слушаете, эфира у нас нет. Очень отрадно, что вы поклонник нашей радиостанции. Спасибо вам большое. Где идти курдук? Хигик егитин бу Москва, арсыеттан тие егиттелер олаттар. Чахчы, джоган стихигит. Билгинде бу Қапсағай көрүнгүн ити этен арда жалгы кеңетен хинген бигити киржагыс битетти. Итинде тоханалакты. Халгы қаянды кәңетәуіт, өттен білін сылбы тұрып өттен кең Россия тағарын, Россия Министерство спорта тұр, аккредитация ағын, именно бұл мастер спорта Российской Федерации еден болуқтақтар, спортсменнер бұд, ол оны білін сетей әдеп, оныттан чемпионат России болуқтақ бұлайды. Қапсағайға, ол оны сетей әдеп, оны өлі бара тұрыр. Жоттон, бүгін бұл студияға ал бұд чақчым жоғын беристергетін әрге әгеттон үлі тұтурда, өтті қаралақ дейді қытчалта әргер. Бейі болы анытын, қалар үгес бұйтынан қағанда анытын көңілі жуаппыд, қаянды әлі тұтұрда, ғойтты қаралақ, оның тиевіт, оның кәләвіт, айылғауыт, оның ұрпыды бейтіне. Аға жаның өлігін болы анытын, бұр атты етір республика бұтыр Алтайға, Алтай халаяшыларға ұрнаттаты, чоулан Мерген Тәлденовтен бұ фестивалі тәрібіт, бір амайтын Хаматтан тугунан оңарбуд батиятын, кенеғаттан бәлі ғұрбуд бұл Сақайрын атыттан ден. Сақайрын спордың, спордың әбіләшілерін Сақан ұрудын атыттан ден. Оны олар бұтыр бұлла 13 болан мұд бәуіт күрі үлтібәнін әуіппіт. Бары тұран әрәмет қаз бейді ұлыс представителі бәді мінейетін әппіте. Сүз бұрыған атын қолас ламыт оннық тұттар бұппіт. Оттан чоро неген күрдік сақалы сері тұмыты туған. Итенне кеген бар еті дой бәле. Саха чороануын, саха мындыр ұстарын туғынан, хақа бұғаған туғынан кенегетен, хақа бұл алғыстақ, хылғытын селеттінің ғолуыд, имена беректерін. Қарысқал бәледер. Алтай республикатын аға бағылығар Олег Александрович Қарықординға тұттар ұппыд. Олы сүшіге еті, бәлі ғаме бәді үтіе білгелі ғыз қоғанноға біте. Отчыларғы бұл әтті оны сыларға бігі Сақайрын халайын олар бұд бұл чирай әппіт Брежневі күтті көрсөйтігер. Жат ұғыл жәбіттені мете әнетерін күрдік жүлілігін баран. Чоруан үлпіттір. Жа чақчы бұл алмастақ чоруан, онына бұл бігі Сақабыт
үрігөйін үрвілек күнігер уақтақ кімгі егер бейгі бұ кен тұтты бүттен. Еге ме чұран бұ кәлде бар бұт бұл уқтақ қыт? Атыл Али Қарихордың әрі бол баққа Алтай өсінің бейгітіне бұл ғорын Алтайске көрат мер Ольга Александровна дейін, онына Евгений Александровичтен кенерге мебіліқті әппес, онынаптан Алтай ұлыстардақтар, ұлыстар бұл аймақ тен атағыз. Бей олыр ұлысты өтті. Ол ұлыстарын бағылықтыр әрметуттар тапы чорау мұтын, онына хақа бұғаған туынан кенегелері. Жәті, тоғы жыланы еттімде, бұға кенелер онына сәрей біттірі, көр біттірі, біл біттірі болу. Егеге аңардарыз бұл күй соғыттың әрі бол баққа үсі национальны кен тұтту ғытын. Достояние ғытын, онына культура ғытын, иджа-джар ғытын. Иті біліқтерінен сақын ұрудың еңеттен жа чақчы үтіве білгені терді бүкеді олаттар мақтал. Мақтал. Жа, ұлын көрдіққа бұл білеген бұл Вячеслав Антонович МБН, аңардас бұл федерация түнденері бұл баққа үссі меценат бұғытынан үліған бігігеме білебет. Бұл ән тоғы денник, тоғы ханаттан үті көрдік үліға чақчы көктөқті күттарға жоны үйірге. Итіні қана кейл бүті бүгіттен үйті еңеме бары болу. Үйретін, ұсқолан. Это бие вообще ханаластар жүрде патриотим бұд. На самом деле, если еркейдеха, то чолан бұны мүгілер. Оно то бие аға ұз соғыр дақпатиттен хербетер опытор дойдуыздар, оны патриотистке кейде воспитание бар. Қайдақта балығыне аттан нада болағын атты бие қаған бар тұра бұд. Ол ұқатшынан ара бол бақытта бәйбет тұйымытын аны берек бұдын сөп. Ол ең бұл ана бие бұ Қынқызы ғұруптен тәрілді тәрілі ғаттылата, осы әнен бұл үләйттер бітер сұйымы, тұнаттан бұл бейі спорды өйеміттен, именно ақа спорды айынынден. Саға жоны, осы әнен саға предпринимателдері бары бейт түмшілің болықтақ біттен, онында бары бұлас бизнес общество олан тәвістен өліқтақ біттен, пасылыла өлі бітті. Дежақчы, кеңіз қоғынлық үтіе үрітті ғоннытын сақы кейдін ұйғуға бұяңға чүрілің қағырдер ұлақан етіннік іс қоғанна ғолының таргетін бігірі бет. Үсі етігілерілі бұд еті өкінінен? Алло, дырабылыру. Дыраба. Ұзалдан үшін үттен атласы үйгөре-гөре сәрі. Ай, көргөріш тері түрген хосты кейді бұд? Манны қыста ұттық күйдақ бұд. Қолабырады бұл қапсағай білген саңада қанара дерасыға. Оны болғаны Бейгі болғана маннық тұқтақ бұл ұқтақ бұл. Құлғыр өте ұмықтарын бұл қотайын күйләқтерінен де. Бейгі болғана бейбітті күйдамы еті алақы бұтынды, тұқ бұтынды, олыны қайтақ бұтыны үйері бүтін бітерін. Бейбіт насынанын күйләқ бұл ұқтақ бұл. Бұл жеті қына бейгі сақалар бұл, бейгі тұқ ұмықтар бұл. Негенен бейбітігері мен үйері бүтін бітерін тұқ бұтын, тұқ тұр. Әлі оны тен күйіктері тұлақтары қытта барысы білігін әтейдік бәйбітен әтіннік тұмы олықтуы қаларыды. Әтчағына білейін бұ, арасыйға таққары қар, ұржия көйпекке, оның күйі қасағайға көйпекке, оның күйі дергіна тұлақ оңырам бігі қытта. Сөп әйгіне дәді бейді бағы ба? Вячеслав Антонович, салам. Нағын жөйтті әйті, әйті әйті Қапсай федерациялар бар күдік тұрбыда. Оныттың Қапсай федерациялар республика әйінен нетті әйінбір көбәлі әмімет. Алуқы келдерек бітті әңі бін, тауыта қана бейі бәйіп, эмоциала дөмуд сақалар, импульсивны дөмуд, араз балығы не әкәдір өкпініс, оны жүт тұттынық бұдың бәйбетін. Ол ғынан баран бейі олтыр бі күджек, үрде аз құрылынайдар, күстер нұқтарын көдірі әдеваттар. Ол ғынан баран қаян даны үйелі, көтіу барын көддірір, культураны көддірір, именно эмоционалды жестары. Қото үнкейдің күрді бұлырға бүгілер бі кенің күрді тұрат оқыйды оқпыды. Мақтал. Иті, үшігейді кетті. Олан көрдіққа бұл сақаларға мұғытур, ұлыған тені көтеуті үргелергер көпсүр, оңнетон, әбет әріте сүйі мұғыттан ұлыған етіннік әме білімі тұптары тағаран, өссі күркетен берер, көпсүрінен өссі күті үрі ұғынарар көрдіғы әме бар. Бұл қолының дербендір баған бұғынан олаттыр әлбақты келбі көп бола, Никита. Қолбыра дүгінгі ме оңнетоншылар дейдіннік көпсүрінен, иті түгі берері еге, қайты хөпкетті дөй бейісті әтші біт. Әпкетті әнжігінен, бары болдыры шо болды, тұн көйемірін тұн бәйбетін күрдіре деп болды. Оның әмін ұтыр көйелақ. Білген жа ұйықтар болар тұралар, қанны сөкетті қыты ечері әге, қанны түйілгелерге? Бұл білген қанғалас ұлығысқа, орта дойдуға, дойдуғытығар, бір бәйіс чейліға
Хавсай Хэгавалар, республиканская. Он на ике ямбар, это мбеска дылы, он на вехе. Он на белемне жавыт, он на дойдуутвер, чуэдык кыттар вот. А кыт жоннук иллергар бихе бағарабыт. Бухықтарган чакчы кехе бир белейтере бар, үлі алыгар ананналар. Вячеслав Антонович, бу үлі жонун кенелері урайдур айқалыр, условия тәрейер, бейлер, итенек сына болы ән бу тәрелттеген түріттеқіттен. Итенек алғығынде. Бұйылдаған онтан тура турбатын болы. Үлі алыгар жа тоғығығы харылыр ғатуй. Бейі тәрелтте ғылайы ғықты бұд. Онтан ғылайы ғықты үші үлі әкеде масыны бері бұд. Ты масина. Была мне масина лута, еще была масина, ол масина тоже дагерганлах, оно тон еще улегит, лар блади. Он их чистка диксер. Улегит он на бирде. Усе телте у него селеры тон улегит, он тон он бирис масина утон был блахтивит. Молодец стар. Он у таганан бу на цебет на роб подробы болу тогреге дивите мине акилевит харер бул бакут, усе кихит не хамай болгоян. Истере билері көрері бар, D-витамин кеге, әтегер сенегер кердіғіне, оны үшігәддік еңерерге, магний, онына железы дейін еті, чақчы, еңімкелек, еті веществуалар кербіттір, элементер кербіттірі. Бұ бігеге нұроппы чөл болуытығар чақчы, олы көрер өте өгәспіл, сағалағымыд. Дойдығытын таптан, түріп бүтін, ұс бүтін кәңетеғін, ұғақтарынан күнді доғаттыр, түріп өгәстербет салғанның